Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 2 Mars. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, senk distrik dan rezyon Sant e Nor Mahé in ganny afekte avek debouli later ek linondasyon swivan gro lapli yer. 10 fanmir pe fer demars pour antre dan zot nouvo lakaz apre ki zot in resevwar zot lakle avek lakonpannyen Green Island Construction. En group zenn in pret serman dan kad en progranm spesyal ki Lafors Defans in konmanse. Touzour dan bilten, lo Praslin, Komisyon Reveni Sesel ek Lotorite License i aprezan baze dan en menm biro dan batiman Fon Pansyon Grand Anse pour asir plis aksesibilite. Galeri Lar dan Bibliotek Nasyonal i ouver son laport avek premye legzibisyon lar par artis popiler Léon Radegonde. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. In annan plizyer lensidan debouli ros later e osi linondasyon, kot delo ek labou in antre dan en kantite lakaz dan rezyon Sant ek Nor Mahé, swivan gro lapli ki ti tonbe yer. Dan serten landrwa, in annan ros ki'n deboule, ki'n blok semen e osi kot lateras in grennen. Lotorite sorti dan diferan lazans konsernen pe vizit bann landrwa e pe ofer lasistans bann dimoun ki'n ganny afekte plis, Mont Buxton, Anse Etoile, Ile Perseverance ek lezot landrwa. Gro lapli ki'n tonbe yer swar in fer en kantite dega dan bann distrik dan rezyon Nor ek Sant Mahé, parey dan lenn Mont Buxton, kot en gro ros in grennen ver 1 er bomaten e kraz semen. Sa i fer ki sa semen kot bis i abitye pase in aprezan fermen pour trafik. Manm Lasanble Nasyonal pour Mont Buxton, Gervais Henry, i dir i ankor annan danze ki egziste dan sa landrwa e ki lotorite pe fer tou sa ki zot kapab o pli vit posib pour fer keksoz retourn normal. E bomaten, mon ganny sans mont net anler kot sa ros i sorti, e ou vwar pour dir akoz sa lapli kontinyel, i aparet later in pran tro bokou delo ki in fer sa ros konmans glise e konman in ganny lapant in ale. Me sa ki pli enportan la, se ki anler, i ankor annan en kantite ros, gro ros, ki vreman danzere. E li sa ros ti pe bare, me lefet ki in ale, aprezan nou pe sispekte pour dir kapab annan mouvman ankor. Donk ki nou'n demande, se sa lakaz lo mon kote drwat, son bann occupants i, zot evakye. Tou bann lotorite, par egzanp, in vwar, in mobilize ozordi bomaten, vini pour vwar ki nou pou bezwen fer. Nou pou bezwen kas bann ros anler pour stabiliz sa teren e anpese ki i annan debouli ros pli tar. E apre, nou pou kas sand la, isi anba, pour kapab klersi semen, pour SLTA kapab antre, repar semen, pour ki sirkilasyon bis e lezot dimoun ki pe al travay, i a kapab fer, akoz la mannyer nou ete sa semen in fermen. So sa debouli ros dan lenn, i pa le sel problenm ki nou'n gannyen dan Mont Buxton. I annan omwen ankor apepre sis lezot landrwa kot in annan glisman teren avek debouli ros kot in afekte bann lenfrastriktir piblik parey semen e propriyete prive parey lakaz. Donk ozordi tou bann lotorite konsernen nou pe fer letour pour vwar meyer fason pour asiste sa bann dimoun e ki mannyer pour reabilit sa bann teren pour ki pa koz plis problenm a lavenir. Stewart Bannan i enn bann dimoun ki'n temwanny sa lensidan e kot serten ros in al rann lapel kot li, me paret i pa'n fer gran domaz avek son lakaz. Kar annan plis ki 20 an depi ler mon reste la. Me sa bann groser ros koumsa, zanmen mon'n deza war tonbe. Mon gannyen bann problenm transpor, tonm anba, bann zafer koumsa, delo i, lapli i vid anba. Be koumsa, be zis dan lannwit, letan mon garson i vini, i dir mwan later in grennen la anba. Prezan dan nou sorti, nou'n al deor, nou pe get later la anba. Zot ti annan transpor ki monte, zis ler mon vire, mon get anler, mon war sa gro gale kot i desann la. Zis mon krwar Bondye konmsi ki'n pitye, i pa'n, konmsi kot in tonbe, in asiz la menm, me selman son lenpak ki'n degrenn tou sa la. Apre sa gro ros la, in fer letour, in pas par deryer lot kote laba, in tonm par andan konmsi. In annan osi landrwa kot bann flat, kot lateras in grennen Mont Buxton e osi pros obor semen. Sa in fer ki lotorite in bezwen anvoy katapiler pour tir sa bann later. In annan plizyer lakaz kot delo in antre andan, parey kot Wendy Noel. Ler mon leve dan 3 er bomaten, zis mon war bann keksoz gri, gri deor. Ler mon get deor, ta lapli in antre partou la andan. Mon pa santi mon oke, akoz mon santi mon en pe depressed, tou bann dega ki'n fer la. Dan serten landrwa, lakantite salte ki'n desann ti pe blok bann drenaz. Dan rezyon Ile Aurore, in osi eksperyans en kantite lapli ki'n ranpli plis dan semen e kot lotorite pe fer demars pour tir sa delo. Nou war isi Ile Aurore, kot nou annan 18 unit lakaz, nou vwar pour dir dan background, nou annan delo ki'n ganny akimile. Sa i akoz parey zot war pour dir delo, lapant mannyer i ete, e tou delo i desann anndan. Selman an se moman nou pe travay avek bann lezot lazans parey SIA, Local Government and DRMB, anba gidans enzenyer, pour nou kapab fini tir sa bann delo anndan, de mannyer bann dimoun zot ava retourn normal. I byen note ki personn pa'n ganny afekte, delo pa'n antre dan lakaz personn, personn, tou dimoun, sa delo i zis deor, sa ki net, be selman nou dir zot, zis pasyant en pti gin avek nou, letan ki nou fer bann lezot lazans i fini lo kote semen, pour zot tir delo lo semen, pour zot kapab bouz anndan. Avek gidans enzenyer, nou ava konnen si nou pou fouy en transe, si nou pou kas miray, pour fer delo kapab sorti. Gro lapli in osi afekte lezot distrik dan Nor Mahé, kot lotorite konsernen in etabli en sant komann pour kordin bann travay neseser. Dan Beau Vallon, nou annan plizoumwen bann landslide ki'n arive dan semen, e bann lazans konsernen, SLTA, ansanm avek gouvernman lokal, osi byen ki avek DRMD, nou'n lyez avek bann kontrakter pour kapab netway semen pandan lannwit. So, ozordi bomaten, nou'n zwenn avek bann teknisyen, nou'n etabli trwa tim ki'n al lo teren pe fer bann assessment. E la aktyelman, nou annan bann desizyon ki pe ganny pran, sirtou bann landrwa ki ros in tonm dan semen, par egzanp Mont Buxton, osi byen ki Anse Etoile, pour nou kapab clear sa bann semen. Nou annan nou sant komann ki nou apel NEOC, ansanm avek DRDM, ki nou averti piblik letan bann dezas i arive, e bann mezir mitigasyon ki nou pran, bann soft engineering, pour nou kapab fer sir ki bann landrwa ki'n deza ganny afekte pa ganny afekte plis. E osi nou advise bann piblik osi pour zot pran bann prekosyon neseser, sirtou bann lakour ki'n deza annan bann landslide oubyen bann miray ki'n deza grennen ki pa ankor fer bann proze, pour zot kapab kouver avek plastik, swa si nou bezwen met osi bann later pour anpese ki delo i antre devan laport. E avek sa sitiasyon gro lapli ki'n fer en pe dega, lotorite distrik Anse Etoile in rankontre ozordi avek son bann partner pour kordin en pe travay e vizit ki zot pou fer dan bann landrwa ki'n ganny afekte pour vwar ki lasistans ki zot bezwen. Se manm Lasanble pour Anse Etoile, Georges Romain, ki ti prezid sa rankont. I dir ki pandan lazournen, zot in kapab fer serten travay pour asiste bann ki dan bezwen. Ler nou regarde ozordi, vreman laklerte, vreman la ou war son vreman lenpak vreman ki'n arive. Nou'n vwar vreman parey kot bann ros, bann gro gro ros ki'n roule pre bor lakaz bann zabitan. Parey dan landrwa ki nou'n witness sa dan Quincy. E nou'n vwar kot bann lateras ankor, parey nou vwar kot in grennen kantite. E kot delo menm, parey nou'n dir, labou in antre dan bann lakour partou. Me selman la, nou'n kapab mobiliz nou bann brigad, kot nou'n ale pour netwaye, kot nou'n servi bann fasilite power wash, kot menm nou bezwen kontakte bann lezot kontrakter ki bezwen vini donn en koudmen. Parey dan larivyer ki ti vreman, delo pa ti pe flow vreman an kantite, kot nou ganny kontrakter, excavator pour kapab kart en pe en pti pe bann ros ki ti'n desann pour bous en pe sa delo, sa sirkilasyon delo. Me selman nou'n kapab ozordi, nou'n vizit krwar en bon pe lakaz, me selman nou pa ankor fini vizite. Me selman tou bann dimoun so far ou kapab dir zot in very welcoming, zot in vreman apresye nou, nou'n vizite. E nou vreman apresye pour sa, nou espere sa bann lezot dimoun ki nou pa ankor fini vizite ava kontinyen dan sa menm laliny pour welcome nou parey. E plis lapli ki'n tonbe an mwayenn pour Mars in tonbe dan zis 2-3 erdtan yer. Se Sef Egzekitif Servis Meteorolozi Sesel, Vincent Amelie, ki'n dir sa apre sa lakantite lapli ki'n tonbe yer e fer bokou dega dan Nor Mahé. Msye Amelie dir ki se en sistenm bas presyon dan nou rezyon ki'n okazyonn sa kalite letan ki pei in eksperyanse yer. Pandan sa dernyen 24 erdtan, sirtou pandan lannwit yer, nou'n war ki bann devlopman nyaz ase aktiv in devlope, sirtou dan rezyon nor ek sant Mahé, e sa ki fer ki'n donn nou en bon pe lapli. E letan mon pe dir en bon pe lapli, se vreman en bon pe lapli ki'n tonbe pandan lespas 24 erdtan. E non pa zis 24 erdtan, an realite mwens ki 24 erdtan. I enportan ki mon fer sa resorti parski any lapli ki tonbe Sesel, ki anviron 100 milimet, e ki tonm dan lespas mwens ki 24 erdtan, i en lapli ki ase pour li kapab fer en ta problenm. Nenport ki sistenm ki ou met an plas pour lentervansyon, definitivman i pou afekte, i pou anmenn en ta problenm. E se sa ki'n tant pour arive. Nou'n war pour dir sa lapli ki'n tonbe yer swar, in al pour apepre zis ou 4 ou 5 erdtan non-stop. Nou bann stasyon kot nou obzerv lapli, nou rikord lapli, in montre nou tre byen ki mannyer lapli ti pe kontinyelman tonbe apre kote in arete. E kot i ti pe tonbe apre kote in arete, ou war pour dir apre ti napa lapli ankor. In tant pour konsantre zis dan en pti moman letan, me vreman for. An dot mo, si ou anvi enterpret li en lot fason, se in tonm, so lentansite ki'n vreman enportan, oubyen so akimilasyon. Kot in konmans tonbe, in kontinyen akimile, in akimile, in akimile, ki ariv sa moman ki prezan, nou later li menm, nou kondisyon ti nepli kapab soutenir sa kantite volume lapli ki ti pe tonbe. Alor, an rezilta sa, in donn nou lapli. Alor, i enportan pour fer resorti se ki ti pou napa tro gran keksoz ki nou ti pou kapab fer, no matter ki lentervansyon ki ou ti pou met an plas, avek en sitiasyon koumsa kot lapli tonm plis ki 100 milimet lapli dan en lespas mwens ki 24 erdtan, i ase pour koz dega, sirtou akoz i tonm dan en pti moman letan. An realite, letan nou pran en pe bann readings ki nou'n rikorde en pe partou kot nou bann stasyon, sirtou bann dan rezyon nor kot lapli ti pe tonm for, nou war ki, par egzanp, dan Ma Constance, li in rikord 229 milimet lapli dan sa pti git letan ki nou'n koz lo la. E normalman, so mwayenn Ma Constance i anviron 194. E la nou'n rikord nou 229 milimet lapli. So, zis en 2, 3 erdtan, sa kantite lapli in fini kouver lapli ki ou normalman gannyen pour en mwan an antye. I montre ou lentansite sa lapli. E in ariv menm sitiasyon en pe partou dan nor, La Gogue, Mont Buxton, Beau Vallon, Bel Ombre, tousala in rikord par lao 100 milimet lapli. Rev pour annan zot prop lakaz in vin en realite pour 10 fanmir, sa i apre ki lakonpannyen Green Island Construction in remet lakle pour 10 apartman de lasanm avek sa bann fanmir kot kondominium Perseverance. Sa ti pandan en seremoni yer apremidi. I feel very happy. Sa i santiman Pearl Esther apre ki son manman Vanessa Leon ti'n pran lakle pour zot nouvo apartman. San dout, sa i menm santiman ki sa nef lezot met sa bann nouvo lakour i annan. Zot ti pran zot lakle dan en pti seremoni ki'n deroul anndan kot Madanm Leon, vi ki lapli ti pe tonbe. Madanm Leon i dir nou ki sa i en moman vreman emosyonnel pour li. I en gran moman pour nenport ki dimoun sa, pour ganny son prop landrwa ki kapab apel se li, ki kapab build son home avek son fanmir. So, mon vreman emosyonnel e vreman kontan ozordi. Avek GICC, mon'n war zot, zot ti vreman profesyonnel, parski dele letan ki zot donn ou, ki zot dir ou pour pare, i pare. Konmsi napa bann leskiz, sa ki zot dir, zot stick lo la. Tanzantan nenport ki kestyon parey ki ou annan pour call, zot pou toultan asiste ou. Selman en pti pe plis bann difikilte lo kote pour raise sa fund li menm, bann difikilte avek labank ki ti en parkour en pti pe pli difisil, mon kapab dir, dan sa bann prosedir. Me toudmenm, nou'n fer li, nou'n sey sanz labank, ou get bann detrwa landrwa, bann lezot opsyon ki annan. So, si mon ti annan any advice osi lo sa kote la pour any aplikan ki dan lefitir ganny aksepte, pe sey raise son funds, zis pa bezwen give up, pa les lebra tonbe kot en bout ou war i pa pe fer li, ou pe krwar ou napa lezot opsyon. Toultan i pou annan en opsyon. Tou problenm i annan en solisyon, petet sanz ou labank, tyek en lot fason fer, petet kot ou pe stuck en landrwa, prosedir diferan en lot landrwa. Sa i en pti pe lobstak ki mon'n rankontre. Sa bann apartman i en proze lakonpannyen Green Island Construction, GICC, an kolaborasyon avek Minister Later ek Lakaz ek Lazans Lenfrastriktir. Sa proze i annan pour bi adres en mank lozman, sirtou pour bann profesyonnel Seselwa. Pour nou, sa bann apartman i pa zis bann batiman. Zot testaman nou langazman pour siport prosen zenerasyon. Nou rekonnet defi ki bann graduates avek profesyonnel i fer fas avek pour ganny akse avek zot lozman apropriye ki reflekte zot stati dan lasosyete. E i form parti nou misyon pour kontribye pour fer zot rev vin en realite. Ziska prezan, nou'n konplet 40 apartman de lasanm dan sa proze kondominium Perseverance. Nou'n osi fini 20 apartman trwa lasanm, 19 apartman deluxe ki fer an total 79 lakaz. Nou rekonnet toudmenm ki sa proze pa ankor konplete e ki ankor annan travay pour fer. Prosen faz sa proze kondominium alor, se pour fini sa dernyen blok de lasanm, epi i a reste ankor trwa blok trwa lasanm avek de blok apartman deluxe. Minis Billy Rangasamy ki ti asiste sa seremoni, in remet lanfaz lo lenportans pour dimoun fer peyman anver zot lakaz. Mon pran sa loportinite pour remersye tou bann aplikan ki pe partner avek gouvernman atraver zot kontribisyon Housing Savings Scheme. Sa i tre enportan e de fasilit konstriksyon sa bann proze lakaz pour nou asiste zot avek. Anba polisi alokasyon lakaz, fodre, mon pou repet sa toultan, parski ou war keksoz lo rezo sosyal, fodre zot konpran, fodre ki zot pe aktivman pey zot HSS. La mon pe koz direkteman avek bann aplikan. Sa i lakle. En group zenn in pret serman dan kad en progranm spesyal ki Lafors Defans in komanse. Sa kad se pour permet bann zenn profesyonnel zwenn lafors pour bann profesyon spesifik, me non pa koman en konbatan. En premye group 26 solda, 18 a 35 an, ki tonm dan en kad servis spesyal in pret serman devan Sef Deta Mazor Lafors Defans, Jean Attala, Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, parmi lezot o zofisye. Se Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, ki ti plas paviyon nasyonal lo zepol sa 26 solda. E dan son lentervansyon, Brigadye Rosette in demann sa bann zenn ki tonm dan sa kad servis spesyal pour pran tou loportinite ki zot gannyen. In dir sa la ki sa bann zenn profesyonnel in pas atraver en seri formasyon ki ti komanse le 19 Zanvye sa lannen. In osi demann zot pour gard en o nivo disiplin. I dir ki dan sa kad servis spesyal ki Lafors Defans in deside antreprann, se pour ankouraz plis zenn pour zwenn lafors. Lantrennman i enn ki'n ganny adapte pour sa kad e i pa parey bann recruit konbatan normal. Alors, in ganny fer dan en peryod 6 semenn olye 12 semenn. Lentansite lantrennman in ganny redwir, me i pa enn ki fasil an prenan kont ki zot bezwen ganny kondisyonnen pour vin en solda. I osi en komansman en nouvo sapit dan zot lavi. Menm si zot deza annan konnesans dan zot domenn spesyalizasyon, i pou annan nouvo loportinite pour zot. I pou annan bann lezot formasyon pli spesyalize ou teknik ki zot pou bezwen swiv pandan zot karyer dan lafors. Mon osi lans en lapel avek tou bann zofisye e lezot ran ki dan lafors pour siport e gid sa bann nouvo solda pour ki zot kapab entegre byen dan unit kot zot pou ganny deplwaye e donn zot sa bann bon gidans ki a ed zot pour vin sa bann bon solda. La ki zot in sermante, sa bann zenn ki'n aprezan vin en prive pou ganny plase dan bann pozisyon ki SDF i annan mankman mendev dapre zot spesyalizasyon. Lyetnan Kolonel Didas Hoareau, ki komandan an sef Sant Lantrennman e Sipor, i eksplik kad ki sa bann solda i tonm ladan. Nouvo recruit ki'n sermante la, i pa bann solda konbatan ki pe vin konbatan, akoz konbatan li, i plis bokou letan. I en special kad ki nou, nou'n fer pour bann dimoun ki profesyonnel deor, ki zwenn militer, zot fer bann lezot louvraz avek lezot kalite kondisyon. Vedir parey en dimoun ki larme ti, SDF ti met bann vacancies, bann dimoun ki anvi fer parey front office, accounts, clerk, storekeeper, bann landrwa kot nou annan bann mank, prezan bann profesyonnel i vini, zot vin zwenn lo sa kad, prezan zot entegre dan SDF, me selman zot kondisyon travay pa parey bann solda konbatan. E zot training i pa parey. Nou donn zot sa basic, labaz, e serten keksoz zot pa fer. Akoz zot louvraz i pa pour al lo fron batay, pour al lager li. Me selman i plis dan bann domenn administratif, ouswa bann domenn parey teknik. De parmi sa plizyer solda in partaz zot leksperyans. Nou parkour ti konmans 26 recruits, e sa ti nou rev pour nou tou graduate nou tou ansanm, e ozordi nou fyer nou tou nou'n fer li malgre bokou defi, avek bokou sakrifis osi tou. Nou parkour pa ti fasil pour sorti sivilyen pour vin en solda, me selman avek lagras Bondye, avek led nou lenstrikter, nou'n fer sa parkour. Ti mon rev pour mwan deservi Lafors Defans, e ozordi mon fyer mon'n arive fer li. Mon swet osi mon bann lezot koleg recruits bonn sans dan zot karyer militer. Mwan, mon'n fer en gro keksoz pour mwan, en gro achievement, e mon pare pour zwenn sa gran fanmir Lafors Defans Sesel. E mon annan en spesyal swe pour tou mon bann enstrikter e komandan sant lantrennman osi, MTSC. E mon anvi zis dir zot mersi bokou pour tou sa pouse ki nou'n pouse, e mon swet tou bann mon lezot koleg recruit en meyer dan zot karyer militer. Lyetnan Kolonel Didas Hoareau i dir ki zot pou kontinyen avek sa progranm avek bi ankouraz plis zenn profesyonnel pour zwenn Lafors Defans. Sesel in konplet travay pour map bann mangliye ek zerb lanmer dan zone ekonomik eksklizif e travay pe kontinyen pour idantifye lakantite karbonn. Se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ki'n fer sa lanons ler i ti pe prezant deklarasyon nasyonal pour Sesel kot sizyenm sesyon Lasanble Nasyon Ini pour Lanvironnman, UNEA 6, ki'n fer sa semenn Kenya. Minis Joubert in osi met lanfaz lo lakonplisman bann resers ensi ki lekspedisyon ki pe ganny fer dan bann landrwa pli fon dan lanmer Sesel. In osi eksprim lapresyasyon pour sa sans pour kolabor avek plizyer partner atraver UNEA, ki i dir i en platform pour bann pei kapab ini an sa ki konsern azanda mondyal pour lanvironnman. Komisyon Reveni Sesel ek Lotorite License lo Pralen i aprezan baze dan en menm lofis ki dan batiman Fon Pansyon Grand Anse, e zot dir ki zot in fer sa akoz i pli konvenab e aksesib pour lezot dimoun. Komisyon Reveni ek Lotorite License pou aprezan ofer zot servis avek manm piblik anba en sel lofis ki dan batiman Fon Pansyon Grand Anse Praslin. Pour Lotorite License, enn bann nouvo servis ki zot pe ofer, se bann drayver Praslin ek La Digue a kapab ganny zot kart license Praslin menm, olye ki al Mahé pour fer. Pli gran servis ki nou pe fer diferaman i sa provizyon pour kapab print kart license, ti en keksoz ki ti an gran demann, akoz oparavan nou'n war ki i en servis ki bokou kliyan, bann drayver Praslin, La Digue, ti napa sa servis ase pre avek zot. Par egzanp, la ki mannyer i ete, bann zabitan La Digue, zot kapab vin Praslin pour fer zot kart, dan plas oparavan bezwen sorti La Digue, desann Mahé, e osi parey avek bann zabitan Praslin. So, nou'n fer neseser ki la nou pe ofer sa servis, e i ava fasilit zot en pe plis. At the same time, i annan laspe kot bann laspe en pe plis privacy ki kliyan ti pe demande. Nou ankor still pe ganny bann servis ki SRC ti pe still pe ofer nou, par egzanp, bann servis cashier. But nou pou annan de lofis separe, kot pou annan son lofis lenspekter apar, son lofis pour the trade officer, trade and traffic officer, i pou separeman. E dan sa fason, sa dimoun i ava annan plis bataz pour aktyelman fer bann konversasyon konvenab ki zot anvi fer avek sa bann zofisye. Sete Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ek Msye Ronnie Anta ki ti ofisyelman ouver sa biro. E sa ti dan prezans MNA pour Grand Anse, Wavel Woodcock, e travayer sa de lorganizasyon. Zofisye Senior Licensing, Daniela Bousbe, i dir ki aprezan landrwa i pli konvenab pour kliyan. Pour nou, parey zot remarke, ti en pti pe Sainte Anne, ti en pti pe pli sere. Apre la, i pou annan plis sa konfidan letan kliyan i vini pe koz avek nou travayer. E pour enspekter, zot annan sa landrwa pli pre avek sa bann manrmay trade. Konmsi dan menm twa. Komisyon Reveni pou kontinyen ek son servis Baie Sainte Anne, An se ki konsern La Digue, lotorite laysenns in sorti kot i ti pe donn son servis dan biro ladministrasyon distrik e bouz dan son nouvo biro ki dan batiman Fon Pansyon La Passe. SLA nou pe fer neseser ki as much as possible nou kapab ensure ki annan inclusion pour tou dimoun. Parey zot war dan sa lokasyon, i annan drwa kapab ganny access avek dimoun ki annan wheelchair, par egzanp, it's on the ground floor. Unfortunately, La Digue, nou pa'n kapab fer parey akoz baze lo lokasyon ki annan laba. But if that was the case, ki petet en keksoz ki nou kapab get ladan eventually. Me la an se moman, nou'n profite kan nou kapab fer li pour Grand Anse. Toulede biro lo Praslin e La Digue pou konmans resevwar kliyan Lendi le 4 Mars. Komisyon Reveni Sesel, SRC, in entrodwir en nouvo form pour sak kalite taks e en papye ki pou servi pour tou bann peyman taks. Sa i avek bi ankouraz konformite dan bann lobligasyon taks ki peye tou le mwan e osi pour fer sa prose plito vin pli fasil. Sa bann form taks spesifik ki'n entrodwir depi Zanvye sa lannen dan en faz pilot pou aprezan ganny enplimante e pou gradyelman aret servi Business Activity Statements, BAS, ki ti entrodwir an 2010. SRC in vwar ki sa BAS ki dimoun ti servi pour raporte e pey zot taks tou le mwan, i ti en pti pe ankonbran pour bann ki ti pe pey zis en kalite taks. Alor la aprezan, bann dimoun ki pey taks tou le mwan pou aprezan bezwen ranpli e soumet form ki baze zis lo taks spesifik ki zot pe peye, ansanm avek papye peyman avek SRC. SRC i dir ki sa pou fasilit zot bann prosedir entern. Eden Grandcourt e Keith Mondon in resevwar labours Labank Santral Guy Morel High Achievement. Sa i sizyenm edisyon sa progranm labours ki Labank Santral i fer tou le lannen. Eden e Keith in resevwar zot sertifika avek Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, dan en pti seremoni ki'n fer kot batiman Labank Santral anvil. Eden in resaman konplet son letid A-level kot International School, kot in ganny trwa A star dan Economics, Chemistry e Matematik e en A dan Listwar. I aspire pour li fer en premye degre dan Economics, en domenn ki i pasyonnen ladan akoz son lenpak profon lo lavi dimoun. Keith, ki li i travay pour en securities dealer, pou fer en degre lo nivo Masters dan Data Analytics, i annan en premye degre dan Economics e Finans. Keith in konplet progranm Zenn Anbasader Ledikasyon Finansyel Labank Santral lannen pase. Kat dimoun, enn lo nivo premye degre e trwa lo nivo Masters, in fini konplet zot letid avek rezilta ekselan e pe deza kontribye zot bann konpetans dan lekonomi pei depi ki sa progranm labours ti konmanse an 2018. Galeri Nasyonal ti ouver yer avek premye legzibisyon lar par artis popiler Léon Radegonde. Plizyer envite ti'n vin asiste seremoni louvertir e osi vizit sa legzibisyon ki zot in dekrir koman enpresyonan. Sete Direkter Egzekitif Lazans Kreativ Sesel, Emmanuel D'Offay, ki ti ofisyelman ouver galeri ki trouve dan batiman Bibliotek Nasyonal. Sa ti dan prezans Speaker Lasanble Nasyonal, Minis Dezinyen, Manm Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik, Sekreter Zeneral pour Kiltir, Leritaz e Lar, manm fanmir e lezot envite. Dan son diskour, Msye D'Offay in met lanfaz lo lenportans sa galeri. The gallery will offer artists, both national and international, an opportunity to exhibit on a quota of 60% Seychellois artists or group exhibition and 40% foreign artists on an open call basis and work to be selected by a committee of five members. This is to ensure transparency and fairness to each and every one. Artists, for years you have been waiting for this opportunity. I urge you to use it wisely as a milestone achievement in your career as artist. In closing, I want to thank you all for being here tonight and for sharing in this historic moment with us. I urge you to take this time to explore the gallery, to appreciate the beauty and complexity of the art on display, and to be inspired by the creativity and vision of the artist Leon Radiguin. Let us celebrate the power of art and let us work to build a brighter future for all. Fanmir Msye Radegonde i dir depi a en tre zenn az, Msye Radegonde i annan en pasyon e lanmour pour lar. Letan i ti call mwan, i ti dir mwan in envit mwan vin vwar son legzibisyon, mon ti konnen pour dir ti pou en keksoz konmsi ki mon ti pou atase avek, konmsi konnen. Leon i konmsi en manrmay lakour menm, konmsi nou'n grandi preski dir ansanm. Pli presizeman in grandi plis avek mon ser akoz zot preski menm laz. Be letan i devan in dir pour dir in servi bann keksoz ki'n dan son lanfans, mon ti'n fini mazinen pour dir in bezwen pran en kantite keksoz kot nou granpapa, akoz i ti lakour kot i ti reste. And Leon i touzour Leon, sitan senp, parey tou dimoun pou konn li. I enn nou kouzen ki ase byen pros. Kekfwa dimoun pa pe konpran. Mwan osi mon pa konpran mwan. But that's Leon, konmsi, e bokou, i kontan anmas bann keksoz ki vye, bann vyeyri. E ler nou dir zot be Leon, be sa bann ta vyeyri ki ou pou al fer avek? Finalman, apre letan ou war bann keksoz konmsi ki'n pran in met avek, par egzanp, bann vye lavwal bato ki form La Digue, menm bann vye pti bout zafer ki'n ekri, mon war en pti zafer la kot in mete, i dir, "Netwaye mon lasanm, silvouple," manke sa lord ki ti donn son manman. Konmsi, sa Leon, konmsi. Ti konmans ankor pti, toultan ti war li avek en papye ek en kreyon pe desinen. Ou ti war pour dir ti pou annan sa lanmour pour lar. E dan lafanmir nou tou nou lar. I annan mwan mon koud, lot i lar, nou tou nou lar. I en dimoun ki'n enfliyans mwan en kantite, menm depi ler mon ti ankor pti, mon'n vin kot li tou lazournen dan son lasanm, i son landrwa kot i travay. Mon pou war papye, kreyon, mon vin la kot li, i dir ou koumsa, be pran en kreyon desinen. Be mon dir li, be mon pa kapab, i dir mwan non. Be sa ki lo ou leker, konmsi. In vin koumsa, be pour mwan, mon'n grandi ladan ziska la, mon war mon pe fer la. E mon pe pran sa lepa recycle mwan osi, akoz i en keksoz konmsi ki li in atase avek pour li, dir ou koumsa, en keksoz ki ou zete, i en keksoz konmsi ki santimantal pour en lot dimoun ki li pa konnen li. Once ki ou travay avek, i vin en keksoz zoli konmsi. La ki dimoun pou realize pour dir, en keksoz ki ou zete la, i keksoz pli esansyel ki annan. Artis e ansenyan lar, Djoudali, i dekrir en pe ki mannyer in vwar sa legzibisyon. Mon apresye son evolisyon. Mon rapel en pe letan kot mon ti war legzibisyon Leon, kot ti annan bokou kolaz. La mon war evolisyon, mon war en pe koud, en pe pyeste, en pe lapentir, ki mon war sa direksyon ki'n pran, en evolisyon tre, tre remarkab dan son travay. I pa fer premye fwa ki Leon Radegonde i exhibit son travay dan louvertir en galeri. Ler mon fer mon lar, mon annan en tenm, mon enterese avek listwar, avek memwar, avek listwar, lesklavaz, tou bann keksoz ki nou pas atraver. E mon swazir en teknik ki permet mwan tradwir sa bann lide ki mon annan, epi mon fer sa louvraz ki mon anvi fer dan sa stil. En pe bann materyo ki ou'n servi pour fer, Bann materyo ki mon envante, sarbon, epi bon, epi depan sak louvraz, epi ofiramezir ki mon avanse louvraz, mon azout en nouvo eleman, en nouvo keksoz, epi menm soley, lapli, mele, ou konpran? Donk, ler mon fer sa bann louvraz, mon pe pran plezir pour kree. E tanzantan bann profeser la, i anvoy zot etidyan kot mwan pour war mon louvraz, pour mwan eksplik zot en pe ki mannyer mon fonksyonnen. E mwan, san ki mon bezwen nonm non, mon konn omwen de artis Seselwa ki pli zenn ki mwan, ki'n enspire avek mon parkour, avek mon stil, epi donk, zot pe fer en pe parey mon ti pe fer avan. Sa aktivite ti fini avek en koktel anba lavarang Bibliotek Nasyonal. De zonm in ganny transporte kot Sant Lasante Anse Boileau pour swen medikal dirzans an rezilta en lensidan ki'n arive Barbarons. Dapre en kominike lapolis, sa de zonm in tonbe sorti lo en poto elektrik pandan letan ki zot ti pe travay. Bonn kontinyasyon e pas en sware agreab pour swiv bann progranm ki SBC i annan pour fer la aswar. Bonswar.